tsara antsika diabo ho an'izay magnaraka fandarina eto amin'ny canapé jaune invitentsika niany ialagna amin'ny artiste hely manager tsy izy zegny fô i Jody KF. Bonjour Jody. Bonjour Tasiana. Bonjour mpanaraka canapé jaune jiaby. De tonga de vavanay. Izy zegny nanomboany hoe anao nagnano manager. Ya, mbola mangala hono izy za io. Nanomboany raha io za niaraka tamin'ny zandriko zay izy. Izy zegny avy amin'ny Ambilobe agny. Zay zegny niaraka nipetsaka tamin'ny studio zegny. Izy mihira, za tsy mihira. De après nisy ny contact allo positsika zanjinao io fa izy magnano amin'ny hira. Bon, eka fa positsika volagno fa aloha de za fa vao nigérer izy volagno. Nataonay raha io, nandeha tamin'ny 2018 angamba zegny. Nandeha donc 2023 teo zay fampisinta kely zay. Fampisinta kely toa nahazo asafa. Tiako amizay za vao nahazo artiste karaha ataony Ery Tikson, Ery Majesty. Teo zay nanomboana raha. De le olo artiste zegny zare magnantogna anao sa anao magnantogna artiste am'le hoe mampanao manager? Ninaka volagno edy e. Naka zegny naka tsy za nifidy reo. Zare mifidy anao? Tsy reo nifidy za. Olona nagnamero za. Karaha ataony Majesty tamin'ny voalohany za tegna tsy haiko raha ataoko. Koa raha ataoko ampalaza ty volagno. Izy tamin'izay le mbola sud-est ranoray igny fivolagna. Tamin'ny Magniry, igny iray voalohany alefanao taminay ty artiste anao zao io. Palaza tiko za niasa aloha. Igny raha tsy azoko za mandinika iry isan'andro. Nanao tompony fa tsy mahazo raha. Tegna tsy azoko mihitsy fôtony za tamin'izay mbola tsy zatra sud-est e. Tegna mbola zatra ery Mianaro fizakana fitenitsika. Tafa fangaro fitenindroko. Karaha zay tiko za nandinika hoe Majesty ty volagno akory ataoko ampalaza ty. Igny zay antony hoe za tsy nisafidy fa namegna za. Natao asa, natao ampo, natao ampitiavana. Malaza izy ke. Izy igny losy izy. De anao ke izy zegny artiste fô managenao sa juste rafa? Ndraindraiky za presque artiste fô. Artiste fô? Taloha fa tsy kidikidiky manager influence izy aby reo fa izy io fa artiste. Ok. De amin'ny manager iny zegny le tegna asa avake karakory angalanandreo hoe ny mahasanandreo mangala pourcentage ve sa ifeiny artiste mihitsy andre hoe mensuel sa karakory fiasan'ny Jody eto zegny karakory? Naga tamin'ny voalohany za mangala par mois. Tamin'ny anao mbola tsy nalaza zay. Satria za zay hiasa aminao anao ka tsy nalaza ka. Za lany fotoagna taminao teo. Nefa za mba misy velon-tegna karaha olo jiaby. Tamin'izay anao zay taminao mbola tsy nalaza zay za mangala par mois. Malaza anao io amizay tsika mandinika pourcentage nao, 10% manager, 10% artiste, 10% producteur. D'accord. Anao zegny mandiniky paran'olo jiaby zegny sa? Amandala aminaka jiaby, vola jiaby, za tianareo e. Ary za koa mametraka cachet-ndreo. Ok. Fôtony cachet zay samy hafa. Misy amin'ny tany zegny cachet io, misy amin'ny tany hafa cachet lafolafo. Tsy mitovy. Tsy mitovy. De igny amizay zako mandrasa amindreo tiany producteur, tiany artiste, tiany manager. Ok. Mizara telo zegny raha io. De atreto firy artiste amin'ny Jody? Artiste malaza sa le jiaby feky jiaby? Artiste malaza zao araiky. Zareo ndraiky mety gaga nagnino izy araiky zao zao magnambara izy araiky. Tikson fiza aminakazy. Majestique? Za tsara manager Majesty any. Efa tsy manager ny Majesty zegny anao? Za tsara manager anazy. Za assistant manager ny Majesty. Fa izy voa zay azon'izay reo miaraka igny raha tambolohany olo zay mihevitra za manager anazy. Dario manager Majesty. Igny programme raha tambolohany Dario manager, za assistant manager fôtony Dario tamin'ny fotoagna regny mbola asa be niaraka tamin'ny Rijady. Tsy takana amizay raha io, ty volagny gérer akendrika. Za tsara manager anany, assistant manager. Dario zao libre, ireo zao dia araiky amizay. Hoe koa misy raha ilavagna za io fo. Karaha zay. Fa Tikson ndraiky za manager ny Tikson. Dinio teo igny za manager ny Dinio. Karaha zay. Firy zegny zahe ke amin'ny Jody? Izy zegny le malazo
tiako son dinio zo io nisy raha tsy normal tsy fagnarahana hely tsy hoe tsy fagnarahana fa ya tsy haiko ataoko nazava izay igny secret-ne agny akeky fa fa le tsy malaza zegny misy iny ndraiky nenaka manokana tsy malaza izy ndraiky karakaraiko ro zay mety misy telotelo karaha naka manokana rehefa tsy tambarina amin'olo de amin'ny maha manager zegny andre amin'ny miditra amin'ny antsehatra amin'ny resaka hoe zare artiste sa jusqu'à vie privée fiainana andreo jiaby antegna miditra sintry zegny andre tsy maintsy dirantegna force io anao ndraikindraiky anao zegny même lasa taxi moto magnatsika rô amin'ny tany omboandro ana raha fa tsy dirany business tegna zegny tsy maintsy manadry terme karaha zegny koa ny manadry ataova raha karaha zegny manadry mimala anie zay hato de amin'ny raha mandalo ohatra hoe misy souci zegny artiste araiky amin'ny raha nandalo tamin'ny réseau de anjaran'andre manager zegny miconseiller zare hoe magnanaova zao sa zare le mipropose anao hoe manager zao raha andeha ataoko anao zegny mivalide sa anao le mandiniky hoe ino raha andeha ataontsika karazagna hoe magnamia communiqué na amin'ny Facebook zegny ohatra hoe misy problème Facebook na Facebook zegny na ohatra hoe ndre magnano tournée misy problème regny problème aloha igny aloha neviteko tamin'ny artiste anakary ohatra hoe problème almal amin'ny Facebook problème karaha igny zegny nevitenay tsy ataonay mizary tegna mbola tsara nisy fa raha ohatra hoe problème agnatina tournée zegny par exemple karaha ataony Majesty Folka teo hoe zay ndeha mondy soirée tamin'igny taka ny accident nany izy tsy maintsy magnazava tsy maintsy nifandiniky zay hoe atao publication ambara olo jiaby fa ty problème nahazo presque raha karaha zay fa ko malimaly tao amin'ny Facebook ohatra problème ndra loatra igny rao tsy miady aminakay areringaty tegna volagniko hoe atsika tsy magnano igny zay tsy mbola tsy nizika tsy haiko hoe fa mbola idzika aveo tegna nivodragniko fa atsika tsy magnano tegna tsy magnano fa loha mirindra milamy tian'olo fa na tsy magnano bezy ok karakaraha zegny de atsika tena azo resaka hoe tournage zegny atsika tena azo koragna resaka tournée igny de hitanay akagny moa Jody ndraiky magnaraka artiste mandeha magnano tournée de igny zegny ndraindraiky ndraiky Jody hitanay tsy magnaraka de iny zegny différence n'igny zo ndraiky ny tokony manager tokony miaccompagner artiste anazy fo na mandeha so anao ka tsy mandeha zegny fa misy olo hafa mpagnaranao izy fa ndeha solo zegny tegna sarotro amin'ny artiste za ndraindraiky za mandeha ndraindraiky za tsy mandeha igny zegny misy asa ataoko Antananarivo eto za ka fa libre za tsy maintsy mandeha fo satria maro elevandreo za maro feky de toute façon ka anao ka tsy mandeha anao andra aligny minuit amin'ny soirée tsy maintsy tafika ekanao anabatabanao fa amina pe tsy maintsy feky zegny mahatonga za tsy maintsy mandeha dika zegny matetika agnatin'ny contrat nandre amin'igny zegny tsy maintsy anao zegny inclus agnatiny tsy maintsy agnatiny tsy maintsy mihitsy miavigny Jody andeha ivelany donc ça zegny koa ny problème ndreo koa ndeha agnaty ala agny ndreo mikaiky manager miaraka koa ndeha andafy tsantsa mijaka Jody artiste koa fa mandeha agnaty ala mandeha agnaty ala koa fa mandeha andafy mba toky mandeha mandeha tany mahisina anao ake mandeha tany mazava tsy begna tany mazava zay ty ok de Jody misy asa hafa ankoatran'ny manager sa misy izy fitsela nanaoko tsabara paradesan-katy averiko bara tompony mba tia jiaby agnarany vitsela igny zao donc projet vaovao anakafo igny za taloha resaka efa manager efa tsy safa ndraiky nisy agence na TikTok hely igny zao fa izy tao hoe lera za tsisy raha atao igny za libre io za fitafagnany amin'ny resaka producteur manager ndraiky artiste marigny ve sa matetiky artiste katramoany producteur ndraiky manager raha zy tsy tokony atao hikatramoolo raha ka ndeha ataonao velony tegnanao zegny tsy tokony ataonao hikatramoolo fa io toetrin'olo tsy hoe ke producteur manager tsy maintsy hikatramo artiste fa io jerin'olo tsy tegna jerin'olo
Zay tegna fahazahoako izy. Koa aminakahy malôha afaka magnontany rô manafinakahy rô asa misy vola fa vy tsy tandrota dikan'zegny misy olo mivôlagna hoe karaha mahavary masaka dikan'zegny misy contrat ohatra anao ke zegny mi-inclus ohatra za ke zegny angala tucson de anao mivôlagna hoe zegny io prix-nazy dikan'zegny prix iny ndraiky tsy hainy tucson feky hoe ohatrino volagninao aminahy non hainy satria misy application zay application vola avy daty soraty daty soraty hoe zay fa avance tinazy tsy maintsy hitany tsy haiko iry sasany tsy magnano zay za fo magnano za ny haiko aloha eto hitandreo fo raha d'accord raha ohatra hoe misy artiste araiky zao nagnano tournée tsy nivolagna tamin'ny jeudi efa pare signé zegny raha jiaby tamin'ny olo nangala zarey efa natao le tournée ny contact artiste direct fa tsy nampafantary ny artiste ianao feky zegny izy andeha hagnano tournée nefa raha fa vita ino décision anao alainao amin'igny zegny tsara nandalovako fa zay koa mandalo aminakahy zegny tianao volagny ino raha ndeha ataoko eringy aminy raha ka ndeha ataonao velony tegnanao zegny tsy tokony ataonao ikatramon'olo fa io toetrin'olo tsy hoe ke producteur manager tsy maintsy ikatramo artiste fa io jerin'olo tsy tegna jerin'olo zay tegna fahazahoako izy koa aminakahy malôha afaka magnontany rô manafinakahy rô asa misy vola fa vy tsy tandrota dikan'zegny misy olo mivôlagna hoe karaha mahavary masaka dikan'zegny misy contrat ohatra anao ke zegny mi-inclus ohatra za ke zegny angala tucson de anao mivôlagna hoe zegny io prix-nazy dikan'zegny prix iny ndraiky tsy hainy tucson feky hoe ohatrino volagninao aminahy non hainy satria raha ka ndeha ataonao velony tegnanao zegny tsy tokony ataonao ikatramon'olo fa io toetrin'olo tsy hoe ke producteur manager tsy maintsy ikatramo artiste fa io jerin'olo tsy tegna jerin'olo zay tegna fahazahoako izy koa aminakahy malôha afaka magnontany rô manafinakahy rô asa misy vola fa vy tsy tandrota dikan'zegny misy olo mivôlagna hoe karaha mahavary masaka dikan'zegny misy contrat ohatra anao ke zegny mi-inclus ohatra za ke zegny angala tucson de anao mivôlagna hoe zegny io prix-nazy dikan'zegny prix iny ndraiky tsy hainy tucson feky hoe ohatrino volagninao aminahy non hainy satria raha ka ndeha ataonao velony tegnanao zegny tsy tokony ataonao ikatramon'olo fa io toetrin'olo tsy hoe ke producteur manager tsy maintsy ikatramo artiste fa io jerin'olo tsy tegna jerin'olo zay tegna fahazahoako izy koa aminakahy malôha afaka magnontany rô manafinakahy rô asa misy vola fa vy tsy tandrota dikan'zegny misy olo mivôlagna hoe karaha mahavary masaka dikan'zegny misy contrat ohatra anao ke zegny mi-inclus ohatra za ke zegny angala tucson de anao mivôlagna hoe zegny io prix-nazy dikan'zegny prix iny ndraiky tsy hainy tucson feky hoe ohatrino volagninao aminahy non hainy satria koa za aloha za tsy finance aloha hatreta fa za zay resaka relation communication zegny ninakahy asan'ny producteur le finance de jeudi zegny raha ohatra hoe olo mbola tsy hitan'olo feky alainy jeudi fa sa mbola karaha hoe mbola dîner mihitsy tegna tiako le olo mbola agny antany misy zagny tsy tan'olo igny tegna tiako maro koa ny artiste malaza miproposé mpanadry mba gérer koa ty za volagno ko occupé amin'ny asan'ny zandrikelinakahy aby reto olo tegna fa misy artiste malaza telotelo nagnantony za tsara nisy nikiko na raiky le tegna mbola le avy agnaty ala mihitsy le tegna ok regny nandre zegny hoanandre le mbola tsy ahita koragna exemple ok raha ohatra hoe misy tena tsipitsipinao amin'ny artiste regny de ino le artiste mbola tsy hita zegny raiky fo ialahy ilo mandefa message amin'ny whatsapp era whatsapp fa feno whatsapp nefa zoka zegny magnano nareo hitandreo alifasa poussé fo nareo tombo publier fo tsy mampagnino na j'aime araiky tsy magnino na vie araiky io ka malaza io partagen'olo io ka tsara zegny partagen'olo io hitan'ny producteur aby whatsapp ty messenger ty amesa malô tsy manapaka teninao za fa karakory zegny azahoanjare hoe maligny jeudi raha sa tsy maligny nefa whatsappinao ary volagninao zegny hoe okahelo anao whatsapp izy misy ndraikindraiky zo tandrignesako ndraikindraiky zo fa za fa tsy tafitandrigny
De karakory zegny contactegny Jody? Numéro nakà amin'ny page artiste aby reo. Sindra zegny tegna tsara tonga de magnantso. Tsy magnantso fa anao feky mizamoye hoe pa. Tsy haiko za tonga zava. Na za koa nefa tafandiny tegna aminazy ty. Karakory fa ataonao landeha za hoe sa hoe sendra anao hita andalana magnan'igny sakanigny feky. Za ndraiky matetiky takan'izay koa. Sakanigny amilana tandrigna sy diranakà ty. Akory fahitavanao azy ty. Fa ka ohatra olo tsy Antananarivo zegny ke. Possible misy agny ke agny ho agny misy talent fa le agnisan'le tsy tafizavanao message karakory contacteny Jody amin'igny. Tsisy moyen donc koatsany WhatsApp ndraiky Messenger zegny. Ary io amizay tegna marigny izy tsy araka zao. Za koa niko message ny artiste misy 10 artistes minimum par jour. Mandefa hira aminakà tegna ya, nefa hira raiky 2 minutes 3 minutes. Alfa sokafa pazonao. Publier va io. Ika tsara io, mipartager. Misy zany zay tsy ela tongony koa garana tajidiny. Tsy ela tsy regninao tsara regninao. Ya, fareniko. Za mahita partage hira anazy taloha, tsy karaha regny. Hira raiky TikTok f'izy amin'io. Partie TikTok hitako izy Loso. maro mipartage. Igny zao fa maro producteur mahita igny. Fa maro signaly za taminany igny zay. Zegny zo fa aboafiny anao. Ika tsara ipartager n'olo hitany producteur, hitany manager io fa WhatsApp ty ndraindraiky fa ataon'olo mandreraka. Zaza raiky mivolagna zegny. Manager namako aby reo mivolagna zegny. Ok, merci am Jody nantsovagna tamin'ny canapé jaune tsy ny salasala. Ya. Tegna merci nareo jiaby naraka ny tandrigna. Zay de veloma daholo.